Le, ṭawngṭai lo hang rel ei ta. Vawisuna inhmang dan ding, conductor Lalkhalhlien kei ning ka ta, hi ei in thar mawi tak hotu ding ei pastor, ei ang ei pastor ni ka ta. Nakie le ama hi inhawngna program ei a thawk le tawp chen hun ei pek ding a ni chu. A hmasa ei chu hril ni sien la. Le a Bible hawng inchuk rawng ei ta, hun hawngna ding Pathien thu hang suklang ei ta. Sam number 107-na ei en chun, Lalpan in a bawl naw chun a bawltuhai chu an inrim thlawn el a nih. Lalpan khawpui a veng naw chun a vengtu khawm chu an rim thlawn a nih, a ti a. Chuong bawk chun vawisuna ei in hi ei hang chun a ropui em em el a, in ni laia ding hin eini in inhawi in ṭha ei hmuhai a tu tu khawm mani in khawm mi in khawm ei lawmpui em em a. Chuong chun eini laia fe khawmtuhai hi Lalpan ina a bawl a ruothai chu einihai Pathien in ei ni le ei ṭha an le, ei ṭha an le Lalpan a mi lawm a, ei ṭha naw chun Lalpan a mi lawm naw ding a nih ti hi vawisun hin tawite hang suklang ni raw se. Lalpan thu thienghlim ei suklang ni raw se. Ei hun hawngna ding Pathien thu la hmang naw ṭawngṭai ding. Lalpa kan Pathien, mi lunginsiettu le mi hmangaitu, khawvel buoina le harsatna beidongna kara leng ni inlang khawm, Lalpa, vawisun ni hin khawvela buoina kara kan leng lai hin lawmna ni in ropui tak Pu Rongaihai sungkuo nupa in an indin chu vawisun hin hawng thei le lawm thei dinga i mi ṭhuoi hin lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, program a bul i mi ṭanpui lei khawmin lawmthu kan hril che a. Hi program a bul kan ṭan a tuka tawp chena nangin buoina sa dang lawm thu em ṭhangpui a, hlim le lawm taka program hmang a ni theina dingin Lalpa Isu hmingin kut thienghlima kan hung hlan che. Amen. Le, hma tieng fe pei ta, tuhin ei pastor hun tuan thawkin a tawp chen ama program ei hang hlan ta raw se. Le, lawm a. Vawisun hin biekin inkhawm ei ṭin hnunga lai Pu Rongaihai in bawl ropui tak el hawngna program nei theiin Pathien malsawmna an lo dongnahai chu vawisun hawng dingin program siemin hei um a. Program hi kohranhai siem dingin a hung pek suok a, chuong tak chun program siem a um angin vawisun ei hmang ding ning a ta. Chun inhawngna ei nei hmain battery hrat naw am a ni aw. Le inhawngna ei nei hmain, in neituhai iemani hril ding an nei a ni chun, hrilna hun la zuk pe inla ṭhang a tih. Ei hawng hma. Hril nuom ka nei a. Hi in hi Pathien zar em kan nei a. Turan pa. Tani. Hi bul theina. Ka nauhai le. An sungkuo an ṭhang tum la. Pathien zarin. Ei chin hi chita kan rim sik taka taka siemin ka na. Ei chu vawisun nia. Hung lawmpui a, hung hai po po. In chunga lawmthu kan hril sien la. Leiin chu u le te le, an le zo le, u le nau, u ṭha, kohran mipuihai le. Rengin Lalpan malsawm sien la cheu, hung lawm sa e. Hun sawt tak hmang ka nuom a chu, ka hril chu. Hun tieng bang a dam, ka mitthli tak dam ka hril hril lei. Leiin chun hieng in kan bawlna hin, tha rim chi taka kan thawna hin vawisun ni chen hin Pathien zarin iengkhawm ei sukpalna le buoina harsatna tuok lo. Vawisun ni chen chena mi ṭhuoitu che Pathien chu tak dam sien la. Chu taka chun hi a hawngna hin ka naunu Jenny in thingpui le bei a hung chawi a, program ṭep tak par a hung buotsai a. Chu chu vawisun ni hin ei a hmangtuhai po po hin thingpui le bei kan thaw hi mi fak pek chik hin fak loa min lawi pe lo hi cheu kong fui lawm cheu a nih, ka lawm e. Lawm a. Hawngna ei nei hmain Pathien thu tak lo ngai. Tu khan ei conductor-in Sam 127-na kha hung tiem a, ka khang tiem chuong ta naw ka ta. Korin thawnkhatna, bung 3-na chang 16-a. Pathien in in ni le Pathien Thlarau nangnia um ti in hriet naw am a nih? Tukhawmin Pathien in chu sukkhawlo chun, Pathienin ama chu sukkhawlo veng a tih. Pathien in chu an thieng si a, chu in chu nangni in nih. Lalpan a thu ei chan seng mal ni sawm pek raw se. In bawl hi a harsa a, harsa ve tak a nih. Pathienin nang le kei khawm ama cheng le in dingin harsatna rinumna tam tak tuorin ama chengna dinga buotsaina ei um a. Eini mihriemhai khawma ei chengna dingin in ei bawl a, a sur le sa hnuoia thlan tui le pawisa sum nei naw sa sain ei ngaituo a, chuongchun harsa takin ei bawl a nih. Vawisuna in ei hawng ding khawm hi an pawisa an sie khawm, hmun khata an sie buk an hmang el an naw a, ka hriet dan chu. Chuongchun an hung thaw khawm a, hieng ang hi an bawl zawm pei a nih ti hi ka hei hrietpui a. Chuongchun in harsa takin bawlin ei um a, hi in hi Pathien nauhai chengna dinga bawl a ni leiin, sukkhawlo amanih, thieng lo amanih hai khawm kha a hluotuhai khawmin thaw thei ngai a na. Chuong bawk chun Pathien in bawl ei ni leiin eini khawm Pathienin harsa taka thi le thau senga a mi hung tlan suokhai nang le kei ni leiin thienghlim taka Pathien ta dinga ama in ei nina hi sukhthienga, ei Pathien chengna dinga sukthienghlim hi ei mawphurna a nih ti hi vawisun hi hriet thar dingin ei zuk ti leiin chu lai chu tlawmte ei zuk ti la ṭhang a tih. Tuhin na. Hi Pu Rongaiin in ropui takin a lo bawl hi Pathien ropuina dingin le ama malsawmna mihaiin an dawng thei ding le hi taka inthoka mi tam takin tluk lut phana an neina ding le Pathien chawimawia um theina dingin kei Pastor Mangzakap hin hi in hi Pathien ropui dingin ka hawng. Le tuhin pastor le upahai kha insunga lut ei ta. Lut ei ta, taka chun ṭawngṭaina. Local committee hai. Kohran popo a mi aw. EAC chau ni lo, kohran popo a mi, pastor le upahai le local committee hai kha. A san chu a sunga hin thuomhnaw a bit ta leiin mipui kha, manager pain a phal rak naw leiin chunga chu ei zuk thaw a, aw, inhre thei mei tiu aw. Tuhin. Chung a en chun en thei a na. Hi tieng hi, A tieng. Hi tieng A tieng a na. Hi tieng hi thuomhnaw sena le bathroom a nih. En nuom lo thei ni aw. En nuom lo thei ni. Beng an hnawt mek, an hnawt ṭan mek a. Hi inkhawm tlang ta ding khawma thil ṭangkai le thil tak el a ni leiin i awm mek a. Le, thu zuk hril rawn ding khawma kohran dang dang ei ni leiin inkhat committee dam nei ding dam ei la ni leiin, hun ei hmang sawm dingin ṭawngṭaina nei ka ta, chu zoa chun thingpui dawnna nei ta chu a ni la ti, ṭawngṭaina nei ka ta. Kan Lalpa le kan Pathien, Pathien hring kan biek lai zing. Lalpa, i nauhai hi kan hrat naw lai khawma, nangma kan theinghil lai che khawma, i mi theinghil ngai naw a. Kan hi, Pu Rongaihai nupa le sungkuohaiin hi building in ropui tak el hi bawlin, chuongchun harsa tak le inring takin vawisun ni chen hin an lei thaw a. Lalpa, lut theia ei ni sa ni le, hawng theia ei ni sa ni le, Lalpa, hi in Lalpa, nangma ropui dinga suksuol theina le, Lalpa, nangma ding naw zawnga um theina tam tak hai lai nangma i hung pek ding khawm lunginsietna ka ngen che. A ni, lunginsiettu Pathien, vawisunin hi in ropui tak el hi, tangka sum tam tak senga a ni bawl hi, harsa taka a ni bawl a nih. An lut em em ding a nih, a inneihai khawm hin. Chuong bawk chun Lalpa Pathien, i thua kan hmu ta angin, keini khawm nangma in bawl kan ni leiin, i mi bawl kan ni. Chuleiin chun, Amen. Ka pu chu ka pek hmasa tak a nih. Pathum chauh a ni, pali ta. Zo ro, thingpui an sem vong a, bai mlo a. Ro, thingpui an sem vong a. Stur. Stur. Ro. Don ro pute. A fe ta maw? Dik khan am. Ngai te bo. Ei secretary pan lai hi chak tho tum a nih. Keini thu ra ni. Phone en naw lang lang chu. Quarantine a ei pek ti mimal sung ngal ngal. Dinga dam le sima sin dawk pha le. In hmu dawn ding ko chu zong ka ta. Lo indawn fel ro. Imata. Keima? Pei kha sem nan pei ro tu ma tu sa ti pei la. Pher khawm chawi lo cheu in lo fe ta pa. Pher. Lungthulien, Vampalung. A mi nan hril Lungthulien Vawmpalung. Saw va saw Vawmpalung an ti chu ni. Hi, an lo siem nal ta khawp el ding ni kha. Chawl hmanga fe Vawmpalung. Mi nan hril ei hriet ri ta cha hmuna fe ngai naw leiin. Tua vel chu kan va sir ve reng reng a. Hi ni chu Vawmpalung an ti chu. Vawmpalung. Hi. Singzu zawr tum a ni Vawmpalung a hi ni. Vawmpalung a i run ba zawr tum an ding. Hei, a fe hai. Lai kha lai si ding maw, fak thei sim ding hai ha. Hi. Oh, tlang sip tieng kan kai pei ding a ni hi. An tung khawp el ring nekin. Ei ha. Sunset a en ding a ni ti maw. Mi sunrise en an fe ni sunset Vawmpalung a sunset. Hi thlang tieng Lungthulien. Boruok an thieng khawp el. Sawl ka um thei khawp el e, Mizoram in zin ang a ni. Hei, kerai chun bal awl awl el. Hi. Ka ke na ta lo. Ka thi ta ding. He, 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 he. Vawngnu le vawngpa. Inchawm phakna. Vawngnu le vawngpa. Hi ti pang hi Lungthulien kha ni a. Chun hi hi Vawmpalung kha ni a. Chun hi hi Sitam tieng pang khi ti khi Parvachawm ram tieng an nawk a. Sitam Pathien zara dam a la zinga Sitam a. Tuibum tieng hi la hai kan chu fe hi la hai. Tieng kan ta. Saw tieng pang sa Senvon ram. Hei fak thei an chawi a. Singzu zawr tum a ding. Hi, singzu kan hung zawr ding. Singzu kobi dam. Ka po kha de. Tuhin Vawmpalung Lungthulien a kan um mek a, hi fak thei fa zo kan ta, Senvon tieng fe nawk kan ta, chu zoa zinga Tuibum a nga ulok man kan fe ding. Palunga singzu siem ding a nih. Hi. Khu laia an thil zie khai kan hriet zing kan plastic hai chu kan chawi kir nawk vawng ding aw. Singzu siem ding an. Plastic hai kha, a fak thei hai kha, chawi lut lo ding an ti a chu kan chawi lut a, amiruokchu hi kan plastic chawi hai po po hi kan chawi kir nawk vawng ding a. Saw va saw, saw kung, thingkung pakhat hi va hi. Hi tak, vawngnu le vawngpa inchawm phakna tina tak chu ni chu. Mi hang hril dan chun. Thlang tieng chu. A rawl chu hi hi na. Kei chu ka stream met an ta. Hi tieng pang lem hi chu ka lak ngam ta naw. Chen bak kha ka ngam ta naw.